Aphu, la patumi labangso longle alam ke keklang. Labangso longle ke ahokpet nangli longle binong ma pu? Neli longle binong lake, patta ke. Ante kosonsi latum, rat atum kepulo je lake rat alongle pu? Bali asa asang tibai lo kephur apotlo ke. Asa asang tibai ke thilo. Amatsi nephan nangbok sana ekdom neli nangji pulo neli. Mane neli la-an dhormo matha, osomar atum school nai, iyar pora Teplong ta ave. La Secretariat ta ave. Oh, Bokolia an school bonai. ইমান কষ্ট মষ্ট কৰি মই স্কুলখন, স্কুল হাংপিলো। Arat osomar atum school padun longlo. School ke bane banolo 1975 ke di? Ya. 1975. Ningkan phokep ta plengthupo he? এতিয়া ইমান বছৰ হ'ল। La-an ali dingle, non si, he amuk tamuk ta hoi, ekdom lason tong ho. ঘৰৰ পৰা nephan nanglang an etika. Je non nang kopilo phu kipupo ke, je labangso longle ke nangli longle ahokpetlo apotsi, nangli latum aphan kopilo pupo ke, jontu rat atum amena lake rat longle pu kipu, laso apot nangli pilo pupo ke. Lake nangli longle apot nangli longle padothip ning pusi puvek pupo, ma kosonsi pupo? Puve de pu mati. Dusar longle de mati. Neli ko-an ne kabor-i. Masi amo ghus chodet, tangka chendet, lason det. Atum ni laso alam ta dulong hedi, ni yang-i olo. Te laso longle adak ke ko-an do, ko-an bigha bak do pu? Ha? Laso longle adak ko-an bigha bak doji? Longle adak he. Nangli ladak ko-an bigha longle doji? 10 bigha ko-an ko, 3 bigha ne. Iya, bigha ya? Bigha total, total mane ni longle loksi. 18 bigha. 18 bigha. Oh, laso ala, laso school adung alongle bang? School adung alongle la. School pen pen lo? School pen pen lo. Oh, school pen pen di nangli longle side do. Te labang aphan bang ko-an bigha lo kepek ke? 3 bigha, 3 kotha. Lake hala proceeding alongsi do. Proceeding alongsi do. Hala Goya Teron EM hedi. Goya Teron EM. EM ketok tekang he. Laso si, anon jam monit chial he. Bali keling. Neli osomar aphan chinghon. School asa o amen ke paji thek nang. An ne kabor-i. Itiya la non alongle. Tumi neli arjulong. Tangka chendet tang ho, tangka chotdet tang ho. Komat mo neli ma, neli ma noi ko tumi neli. Nangli en longle bo pu tangka ke? Ha? Nangli en longle bo pu tangka? Ek poisa en longle neli. মুঠৰ ওপৰত দান দিব লাগে, দিব লাগে। ল'ৰা ছোৱালী শিক্ষা হওক। Ke non lasi kedotang longle anta nangli longlelo lake rat atum ajok le puta en longlelo. En longlelo. Nangli longle binong lo ke di. Neli longle binong mane la mati ase. এইটো পট্টা কোন চনৰ পৰা ওলাইছে? কোন চনৰ পৰা কেনেকুৱা হৈছে? De, labang ke ahok le di non abang ke latum abang ke jongsi rat alongle pu puthip lote lake nangliphan jongjung nangkelang un-e pusi nangli pupo bo. Kelang un-e pulo. Nangliphan nangkelang un-e ajoine si rat alongle pu kehok lo ke di. Oh. Laso asang tiki phur. Laso asang tiki thi pulo. Eke non Kosari atum. Hala pini athi ano. Non abang ke ladak laso school along puthot le pule thotsi angko la high school lapen ke college vanji tho laso along abang ke nangli angko longle pekthu lang ma? Alongle si avedet lo. Alongle si avedet lo di. Along. Angko non chethan thulo je hala pukhuri kethe government pen keron Amrit Sarovar pu. 7.5 bigha ni puni nangji pu laso longle ta ladak si kepathik pu lasi labang ke nangli ke kopilo pupo ke? Pekthek thelo ma, mate kosonlo kipu ipo? Fishery Sorkar. Sorkar pen fishery kihuji pu chethan soi do patumi lom laso alam he. Lake neli ke jat ta puthelo. Neli Mudhol pro school han school peklo, osomar patum longlo, langdamlo. Tangka poisa, ek poisa ta neli nangle. Langchar. Ako tangka enlong ponte ama tu kai na dhorom he.